Ha'u-nia naran Agustina Alves da Cruz, ha'u husi suku Patete, aldeia Ermera Vila. Tuku 5 ho balu, ha'u tenke hadi'a roso ona fatin ona. Hodi prepara ha'u-nia an, arroz ka, hariis, prepara mós matabixu, tuku 6 arranka ona ba eskola. Hodi ami prepara hahán ba alunus iha totál 557. Ami iha problema, se wainhira bailoron naruk udan la mai, tanba Ermera agora tempu naruk udan laiha, rai maran hotu. I modo-tan hahán mós menus balu. Ami bá simu koto, foos, mina, ne'ebé maka suporta husi governu hamutuk ho World Food Program, ne'ebé maka suporta, ami agradese tebes tanba ida-ne'e primeira vez ba ha'u, bainhira ami bá simu ami sente kontente, ne'ebé ami hetan hahán ne'ebé hanesan koto, alhamdulillah ha'u gosta liu ba koto tanba koto bele suporta ami tanba hanesan ne'e ajuda ona modo. Koto hanesan vitamina ne'ebé bele suporta ami, ajuda mós ami-nia família, hamenus mós ami-nia orsamentu ne'ebé ami hasai. Ida-ne'e governu koopera tebes ho World Food Program, bele suporta ami kona-ba kbiit-laek sira.